Yaꞈ nyi teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh teˇ geh bon lawˬ-oꞈ. 73 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˇ 25 hpehꞈ ve yoˬ. 73 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˇ 25. Nawˬ maˇ heˆ ve k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ngaˬ a htoꞈ ma cawˬ sheˍ le. Ngaˬ nawˬ htaꞈ g'a taˍ peuˬ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ a htoꞈ ma k'awꞈ loˍ tuˬ sheˍ le. Yaꞈ nyi ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ bon ngaˬ hui g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha geh ngaˬ hui awˬ bon g'a taˍ ve yoˬ. Kanˉ henˇ kuiˬ teˍ daˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo kanˉ henˇ ve teˍ daˇ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ mui taˍ ve yoˬ. Maˍ paˍ saˍ laꞈ chi awˬ loꞈ la leh, kanˉ henˇ ve teˍ daˇ henˇ ve hk'aw lo bvuhꞈ maˍ tuˬ ve hawehˇ boˆ lonˉ hpfuhˇ-ehˍ ve teˇ maˬ awˬ hk'oˆ lo, yawˇ ve maˍ kaˍ pehˍ ehˉ naˍ meuˍ taˍ chi htaꞈ yuˬ leh coˇ kuiˬ lo awˬ hk'aˇ ehˉ awˬ maˇ ehˉ, hpui sheˍ ehˉ hk'e le naˆ lehˬ teˇ maˬ te teh sheˍ ve yoˬ. Peuˬ leh kanˉ te shehˍ hpaˇ, teˍ daˇ henˇ la shehˍ hpaˇ kanˉ henˇ paˍ teˇ hpaˍ na nyi ve, Yaꞈ nyi chaw k'o nyi aˬ htoꞈ ma mawˬ le tehꞈ na nyi piˇ htaˇ, aˬ laˬ hk'e hk'a peuˬ peuˬ-eˬ kaꞈ, naˆ ehˍ ve awˬ maˇ ehˉ, hpui sheˍ hk'e le ve naˆ ehˍ ve awˬ maˇ ehˉ htaꞈ mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hk'awꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˍ daˇ maˍ paˍ saˍ laꞈ chi k'oˆ ve, Yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ hui geh lo laˬ leh maˍ laˇ tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ chi yoˬ. Chaw nyi chaw g'uˇ suhˍ lo hawehˇ boˆ lonˉ hpfuhˇ ehˍ ve chi hui hui cawˬ ve yoˬ. Hpfuhˇ ehˍ ve teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ bvuhꞈ bvuhꞈ ehˍ ve, teꞈ chiˉ maˇ bvuhꞈ bvuhꞈ ehˍ hpfuhˇ ehˍ ve chi maˇ maˇ cawˬ ve aꞈ nawˬ hui awˬ maˇ mawˬ leh, naˆ ehˍ ve g'awˇ ehˍ ve hpui sheˍ hui ehˍ ve teˇ maˬ htaꞈ nawˬ hui mehˆ shiˍ nyi mawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve chi maˇ maˇ cawˬ ve kaꞈ, maˇ daꞈ ve teˇ maˬ htaꞈ ceh nyi leh ngaˬ hui k'oˆ chehˇ k'o, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui awˬ pon teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve hk'e, a hk'e le hpehꞈ k'ai tuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, maˇ daꞈ ve chi hui ehˍ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi leh hpehꞈ bawˬ chehˇ ve aꞈ kehˉ, daꞈ jaˇ leh uiˍ jaˇ ve chi maˇ maˇ cawˬ sheˍ ve awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon a hkaw-anˬ cawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ maˍ ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui teˇ hkui bon hkawˇ na chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ve ciˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e, maˇ mvuhˇmiˬ awˬ baˬ awˬ htaiˇ mvuhˇmiˬ hehˆ mvuhˇmiˬ aˉ vaˬ mvuhˇmiˬ htaꞈ taˍ leh miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ te chi te lo chehˇ taˍ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ pon lehˬ hpfuhˇ ehˍ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve chehˇ taˍ ve maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, hpui sheˍ ehˉ hk'e le naˆ lehˬ g'awˆ lehˬ hpfuhˇ ehˍ ve chi maˇ maˇ cawˬ kuiˬ lo naˆ ehˍ g'awˆ ehˍ cawˬ ve hk'e le hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi 224 nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shoˍ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve k'oˆ ve chi, oˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ co-e hk'aw lo maˇ hpuˇ maˇ mawˬ jaw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve yoˬ. Shoˍ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve, daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ ve, siˉ pawˇ yeˇ k'oˆ ve hpu ca shi ca ve haˍ jaˇ ve tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Laꞈ sheh hk'aw lo pehˬ shaˍ teˇ meunˍ cawˬ ve kaꞈ, yaꞈ nyi teˇ meunˍ vuiˬ g'a ve mawˇ shawˉ pawꞈ vuiˬ maˇ g'a-o ve, ponˬ laˬ ve 200 nyi hpaˆ htaˇ ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw lo hpu teˇ meunˍ cawˬ-a k'o, teˇ meunˍ ve mawˇ a vuiˬ g'a kaꞈ, chi beuꞈ teˇ meunˍ 2000 3000 maˇ heˆ k'o vuiˬ maˇ g'a-o ve, hpu awˬ hpfuhˇ pawˇ ce ve, kaˇ laˇ hpu teˇ dawˬ laˬ ve htaꞈ maˇ hpu 2000, 2200 hk'a gaˬ gaˬ-oˬ ve aˉ nyi. Htaiˇ hpu teˇ lawehˬ k'oˆ kaꞈ, htaiˇ hpu teˇ hpaˇ k'oˆ kaꞈ maˇ hpu, 57000, 7000, 8000 hk'a gaˬ taˆ-e chehˇ ve hk'e le. Hehˉ paˍ hpu 100 yoˬ law k'oˆ kaꞈ, aˬ laˬ hk'e maˇ hpu 3000 awˬ paˇ neˇ lo pawˆ taˆ-e chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ k'o, hpu shi ca haˍ ve tiˉ maˇ heˆ, hpu shi a ciˉ cawˬ ve kaꞈ teˇ pawˆ, yaꞈ nyi vuiˬ caˇ g'a shawˉ pawꞈ k'o vuiˬ caˇ maˇ g'a ve hk'e hpehꞈ chehˇ ve, haˍ ve g'aˇ hteꞈ hpehꞈ ve, chehˇ sha cawˬ sha ve g'a k'oˆ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. COVID-19 ve naˬ beuˬ awˬ pon kaꞈ kawehˬ se vaccine juˆ laˇ ve yoˬ, juˆ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ juˆ zuhˇ g'a sheˍ, chaw 100 g'aˇ k'o ngaˇ g'aˇ maˇ gaˬ sheˍ. 95 g'aˇ awˬ maˇ g'a juˆ sheˍ law-a ve. Chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ haꞈ shaˉ laˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon fanˬ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'oˆ kaꞈ, a nyi hk'awꞈ kaꞈ liꞈ maˇ g'a henˇ, chi hk'awꞈ kaꞈ liꞈ maˇ g'a henˇ hpehꞈ chehˇ ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ ve, chaw yaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo kaꞈ maˇ yonˍ daꞈ-oˬ, maˇ shawˉ meuˇ daꞈ-oˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ nyi-a ve teˇ g'aˇ mehˆ shiˍ k'oˆ ve kaꞈ, le, aˉ naˆ k'aꞈ jaˆ ve hk'e le, aˉ naˆ k'aꞈ nyi-a ve hk'e le hpehꞈ chehˇ ve, laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ ve awˬ yanˇ awˬ pon ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'e hpehꞈ chehˇ ve, shawˉ pawˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ naˍ maˇ shiˍ. Shawˉ pawˍ teꞈ chehˇ tuˬ naˍ, maˇ heˆ k'o shawˉ pawˍ shiˉ yoˬ gaˬ-e tuˬ naˍ, shawˉ pawˍ hkaw-anˬ teˇ shehˍ htaꞈ gaˬ-e tuˬ naˍ, shawˉ pawˍ k'o shu ciˍ yaꞈ fawˉ mehˍ laˇ ve pa taw, awˬ to ca yuˬ laˇ loˬ k'oˆ laˇ ve g'a hkanˍ tuˬ ve naˍ, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to kaꞈ yawˇ shawˉ pawˍ awˬ pon a ciˉ kaꞈ maˇ hkawˇ k'o a maˇ hkanˍ chehˇ nyi ma uiˍ kuiˬ ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ mvuhˇmiˬ yaˇ maˇ awˬ ve g'a hkanˍ chehˇ taˍ ve yoˬ. G'a hpehꞈ chehˇ taˍ ve chi pa taw awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ lehˬ maˇ hkawˇ k'o, ciˉ laˆ saˍ saˇ aˉ naˆ k'aꞈ awˬ ca g'awˆ caˇ la ve a nyi, awˬ teˇ pehˍ yawˇ htawˆ caˇ tuˬ awˬ pon chaw nyi ve, oˇ nyi ve, oˇ nyi ve, hk'awꞈ nawˉ nyi ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a faˍ chehˇ ve, chi hk'e le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ g'a ponˬ laˬ chehˇ ve yoˬ. K'o k'o, hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ nyi k'o, chi hk'e hpehꞈ chehˇ a ve yoˬ. Chi ve lehˬ, yaꞈ sheh uiˍ jaˇ ve ဝှေး bon lonˉ awˬ hk'oˆ lo hpuiˇ shi hk'e le cawˬ ve awˬ hoꞈ haˉ teˇ maˬ ceh hpehꞈ ve, awˬ leuˉ daꞈ ve chi maˇ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ leh a shaꞈ teꞈ k'o, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi a shaꞈ teꞈ sha ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ bon ngaˬ hui g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi aꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ, daꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ jaˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ shaˍ sheˍ. Oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve geh ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, chi ve htaꞈ ngaˬ hui vawˆ ciˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ k'o, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ peuˬ ve chi pa taw, chi ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ leh, a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ lo yehˇ ve tawˇ hkawˇ, ma ve liꞈ mehˆ te leh Liꞈ hpu Chiˇ mvuh liꞈ 16 awˬ tawehˉ 2 htaꞈ yehˇ htaˇ, ကျေးဇူးတော်မှတပါး အခြားသောမင်္ဂလာ အကျွန်ုပ်မရှိ။ Maˇ hkawˇ yaw k'o, chi hk'e te yaw leh na sha jaˇ ve hk'e le hpehꞈ ve ne. Maˇ laˇ awˬ hk'oˆ k'o, nawˬ lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, ngaˬ geh cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ geh laˬ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ ponˬ k'o ngaˬ hui geh daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve k'oˆ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh cawˬ chehˇ-a k'o, hk'a peu-eˬ kaꞈ k'awꞈ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha geh lo laˬ ve daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a taˍ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 73 yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ tawehˉ 25 awˬ hk'aw, nawˬ maˇ heˆ k'o mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ngaˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ sheˍ le. Ngaˬ nawˬ htaꞈ g'a taˍ peuˬ ve pa taw, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ loˍ tuˬ sheˍ le k'o, mehˆ shiˍ nyi mawˬ g'a kuiˬ g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ laꞈ sha laꞈ mehˍ mvuhˇ awˇ hpawˇ miˬ awˇ ceˬ ngaˬ hui awˬ jaˇ awˬ ji lo maˇ daꞈ ve haiˬ ve hk'a biˇ hpehꞈ chehˇ-a ve kaꞈ, ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha htaꞈ g'a taˍ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ loˍ sheˍ le, aˬ htoꞈ ma hkiˉ tuˬ loˍ sheˍ le, aˬ htoꞈ ma kawˆ tuˬ loˍ sheˍ le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ pon aˬ htoꞈ ma k'awꞈ loˍ sheˍ le tehꞈ, chiˇ mvuh shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve hk'e le. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ ceh yehˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ, ka naˉ 8 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 3 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ ve k'o, ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ shiˍ ve lehˬ uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu hk'a peu-eˬ htaꞈ shonˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ shawˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ haꞈ ve pa taw, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ shonˇ baˬ peuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a shiˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a yonˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ taˍ-oˬ ve pa taw, hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ chaw ngaˬ hui awˬ pon teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui htaꞈ teꞈ chiˉ te laˇ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve awˬ g'aˇ chi teˇ maˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ chi hk'e te hkanˍ yuˬ taˍ ve. Chi pa taw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 1:21, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 2:20 awˬ hk'aw lo, ngaˬ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ suh k'o ngaˬ awˬ pon awˬ yawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi Hpiˇliˇpiˆ liꞈ awˬ hk'aw k'oˆ ve, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ Hkriꞈ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ. Chi beuꞈ ngaˬ teꞈ chehˇ ve ngaˬ maˇ heˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha maˇ heˆ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve a shaꞈ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teˇ maˬ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, ciˍ yanˍ laˇ ve, fawˉ mehˍ laˇ ve, tiˇ pehˍ laˇ ve, yaꞈ meuˇ ca laˇ ve, hpeh laˇ ve, suh tuˬ te laˇ ve, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, oˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn maˇ cawˬ, awˬ yeˇ maˇ uiˍ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chehˇ a k'o, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ bon ngaˬ hui g'a taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve pa taw ngaˬ hui yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo shehˆ maˬ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ piˇ laˇ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˇ ve 3:16 ngaˬ hui hk'a peu-eˬ g'a taˍ ve, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ piˇ laˇ ve hk'e te leh, Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ g'a luˬ, maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, cuˇ tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ htaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui g'aw tawˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ chi miˬguiˬ hk'oˆ tuꞈ hkanˍ ve haˍ g'awˇ ve awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ chehˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw hk'awꞈ daꞈ k'ai ve k'a muiˬ liꞈ 412 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh g'aw taˍ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˇ ve 15 ka naˇ 5 hk'aw lo, Ngaˬ lehˬ a pehˉ meuˇ te hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ k'aˉ lehˬ awˬ te htaꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ k'o, yawˇ hk'aw yawˇ teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a. Nawˬ hui g'aꞈ ngaˬ htaꞈ hpaˆ daꞈ k'o, nawˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a k'oˆ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma g'a hpehꞈ chehˇ tuˬ le k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve tawˇ pa haˉ chi awˬ, a pehˉ meuˇ awˬ te yawˇ hpehꞈ ve, nawˬ hui awˬ k'aˉ hpehꞈ ve, awˬ k'aˉ awˬ te htaꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ a k'o, awˬ k'aˉ awˬ a shaꞈ cawˬ maˇ g'a. Awˬ te awˬ hk'aw lo ve a shaꞈ chi awˬ k'aˉ awˬ hk'aw lo peu piˇ leh, awˬ k'aˉ chi awˬ a shaꞈ cawˬ la leh, awˬ veˆ veˆ leh awˬ shiˍ nawꞈ g'a ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ chi ve kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a ve a shaꞈ g'a hpehꞈ ve. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ hk'e le, Ngaˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a shaꞈ Yeˍsuˆ geh laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh ve, chi beuꞈ a shaꞈ cawˬ ve k'o, chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ a ve chaw teˇ g'aˇ le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chehˇ leh yawˇ awˬ hk'aw ve a shaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ a k'o, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon aˬ htoꞈ ma k'oˆ tuˬ yaw tuˬ cawˬ sheˍ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui tuꞈ hkanˍ ve g'a hpuˇ teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ caˉ leh yawˇ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ, ka naˉ 16 teˇ taw leh, ka naˉ ve 16 24 teˇ taw hk'aw nyi k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ leuˆ yuˬ ve maˇ heˆ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Nawˬ hui k'ai leh awˬ shiˍ nawꞈ la leh awˬ shiˍ oˇ ve yeˬ chehˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ nawˬ hui htaꞈ leuˆ teh taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo Awˬ pa geh nawˬ hui hk'a lawˬ ve hk'a peu-eˬ yawˇ nawˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve teꞈ ve a shaꞈ teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ k'o, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ka naˉ uiˍ ve 16 ka naˉ 24 hk'aw lo kaꞈ, chi beuꞈ hk'a gaˬ ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ lawˬ cawˇ sheˍ. Nawˬ hui ha lehˬ ve biˇ la tuˬ lawˬ k'o g'a tuˬ yoˬ. G'a tuꞈ hkanˍ ve, g'a hpehꞈ bawˬ ve, g'a hawˍ g'awˇ ve, taˇ dawˇ haˍ. Awˬ cehˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ cehˬ awˬ hk'aw lo ve a shaꞈ ngaˬ hui awˬ k'aˉ awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ceh ceh k'o, awˬ yanˇ gaˬ k'o awˬ veˆ veˆ la tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ yoˬ. Awˬ shiˍ nawꞈ tcuh laˇ tuˬ ve, awˬ veˆ veˆ tcuh laˇ tuˬ ve, awˬ cehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve awˬ bon hpehꞈ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ loˍ ve. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 6 leh 7 awˬ hk'aw lo kaꞈ, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ awˬ lawn htaꞈ maˇ k'oˆ, taˇ dawˇ hkiˉ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve, lawˬ hkawˉ ve leh chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'a lawˬ gaˇ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, G'uiˬsha lo laˬ ve chaw yaˇ hui ca dawˇ maˇ gaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ lehˬ, nawˬ hui ve nyi ma leh nawˬ hui ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve nyi ma leh ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ca dawˇ maˇ g'a ve, ha lehˬ ve dawˇ sha ve piˇ laˇ ceˇ. Oˇ hk'e g'a tuˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ taˇ dawˇ haˍ. Bon lawˬ ve lawˬ hkawˉ ve chiˇ mvuh ve teˇ teꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 19 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ hk'a biˇ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Pawˆ G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve le k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ ve, g'a mawˬ tuˬ ve, g'a hpehꞈ la tuˬ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon biˇ la tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ awˬ suhˉ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma htaꞈ hkiˉ tuˬ cawˬ le. Hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpehꞈ bawˬ tuˬ cawˬ chehˇ sheˍ le. Mvuhˇ haw g'uiˬ ba lonˉ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ k'o dehˬ k'ai tuˬ ve yoˬ. Naˬ ve gawˬ ve laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve pa taw ngaˬ hui na-e tuˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ ceuˬ loˍ ve cuˆ ve cawˬ ve laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve teˇ hpaˍ biˇ la tuˬ yoˬ. Meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ ve laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a bvuhˆ g'a caˇ tuˬ yoˬ. Laˬ tuˬ ve teˇ caꞈ naꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ htaꞈ maˇ shiˍ hpehꞈ chehˇ-aw laˇ. Yeˍsuˆ lehˬ aˉ nyi yaꞈ nyi laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ co co taiˍ taiˍ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ ceuˬ le biˇ la g'a tuˬ G'uiˬsha chi awˬ yawˇ ve Yaˇ hpu ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve, daꞈ jaˇ ve awˬ bon chi ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu maˇ daꞈ ve hk'aˬ ma ngaˬ hui g'a hpuˇ kaꞈ, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a taˍ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te leh awˬ g'aˇ yuˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ chi ve awˬ lawn teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ hk'a leh, ngaˬ hui ve G'uiˬsha daꞈ jaˇ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon dawˇ nyi leh kanˉ te piˇ ve, loˍ kuiˬ coˇ kuiˬ cawˬ la puiˉ tuˬ yoˬ le. Maˇ cawˬ maˇ heˆ, cawˬ la puiˉ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ, miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi leh te chehˇ ve kanˉ k'oˆ ve chi awˬ, ngaˬ hui ca dawˇ maˇ gaˬ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 29, ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo, Nawˬ hui awˬ pon ngaˬ kanˉ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te gu chehˇ ve htaꞈ ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ shiˍ ve yoˬ. Kanˉ hk'aˇ oˇ ve lehˬ, nawˬ hui uiˍ la daꞈ la tuˬ ve kanˉ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Yeˍraˍmiˆ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ mvuhˇmiˬ kawˍ leh jawˇmawˇ cawˬ kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na pa taw, G'uiˬsha awˬ na Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ Aˍsuˇriˆ chaw hui bawˆ yuˬ tcuh ve, awˬ hawˉ ve Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ Baˍbuˍlonˍ chaw teˇ hpaˍ bawˆ k'ai ve, mvuhˇmiˬ luˬ e ve, jawˇmawˇ mehˍ e ve, bon yehˬ paˆ e ve, teꞈ chiˉ kaꞈ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ hk'e awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ g'a gaˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve tcuh kaˍ paˍ htaꞈ cuˇ leh k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ nawˬ hui awˬ pon kanˉ te chehˇ ve, ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ ngaˬ dawˇ nyi ve nawˬ hui dawˇ ve hk'e le maˇ heˆ. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ te ve suhˍ chi hk'awꞈ ve a k'awꞈ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ, ga laˇ paˍ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Paˇshaˇ Meˍdiˆ chaw teˇ hpaˍ Baˍbuˍlonˍ htaꞈ k'awꞈ bawˆ g'aˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ Kuˇruˆ awˬ co-e gaˬ leh Zeˍruˆbaˍbeˍlaˆ awˬ hoˉ k'awꞈ te leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'awꞈ k'oꞈ e tuˬ ve, bon yehˬ k'awꞈ gu te tuˬ ve, laˇ ve k'awꞈ gu kawˍ tuˬ ve, mvuhˇmiˬ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve, yawˇ hui te maˇ g'a-o ve awˬ yanˇ shu ceˬ te chehˇ htaˇ, G'uiˬsha kanˉ hk'a chi hk'e te gu piˇ leh, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpehꞈ la tcuh piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ dawˇ nyi leh te chehˇ ve kanˉ lehˬ, ngaˬ hui dawˇ nyi a ve htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve awˬ lawn, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 55 maˬ ka naˉ 8 leh 9 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui htaꞈ hto laˇ taˍ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 55 ka naˉ 8 leh 9 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yawˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'a leh, G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ lehˬ nawˬ hui ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ maˇ shuˍ. Ngaˬ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ htawˇ nawˬ hui ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ htaꞈ peu daꞈ jaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma leh miˬguiˬ vuiˇ daꞈ jaˇ ve hk'e, ngaˬ ve yaꞈ k'aw dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ nawˬ hui ve yaꞈ k'aw leh dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ kehˉ mvuh jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon chi taw taw dawˇ nyi leh te laˇ chehˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha kanˉ maˇ te laˇ-o ve maˇ heˆ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ca taw chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve chi, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 3, ka naˉ 4 maˬ awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui nawˬ hui geh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui k'oˆ taˍ ve yoˬ. K'oˆ taˍ ve hk'e hpehꞈ la ve htawˇ nawˬ hui shiˍ taˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hkanˍ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ tuꞈ hkanˍ tcuh laˇ ve, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tuꞈ hkanˍ tcuh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a dehꞈ hkanˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ chaw htaꞈ ca te tuꞈ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Chaw htaꞈ te tuꞈ ve G'uiˬsha leh G'uiˬsha tuꞈ hkanˍ tcuh laˇ ve chi peu daꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tuꞈ hkanˍ tcuh laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ peuˬ k'o, oˇ ve aꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ a htoꞈ ma hpehꞈ k'ai tuˬ le. Tawˇ pa g'a k'oˆ k'o, Yawˇbaˆ liꞈ, Yawˇbaˆ awˬ lawn ngaˬ hui dawˇ nyi le. Yawˇbaˆ g'a hkanˍ ve tuꞈ ve hkanˍ ve k'oˆ ve chi, Yawˇbaˆ ve baˆ maˇ heˆ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ te a ve k'oˆ kaꞈ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ te tuˬ ve a hkaw-anˬ G'uiˬsha piˇ a ve, G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ k'o maˇ g'a. Chi pa taw Yawˇbaˆ g'a hkanˍ ve tuꞈ ve hkanˍ ve k'oˆ chi, G'uiˬsha tuꞈ hkanˍ tcuh a ve, G'uiˬsha te tcuh a ve, Yawˇbaˆ hkanˍ tcuh, Yawˇbaˆ sho tcuh, Yawˇbaˆ naˬ tcuh. G'uiˬsha tcuh a ve pa taw Saˍtanˍ g'a te ve, Saˍtanˍ yawˇ hk'aw te gaˇ leh te a maˇ heˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve, g'a hkanˍ chehˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'o, yawˇ ve dawˇ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yawˇ ve dawˇ hk'aˇ mvuh jaˇ. Tuꞈ hkanˍ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ Yawˇbaˆ yawˇ shonˇ a ve hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ nyiˇ pun awˬ bon k'awꞈ g'a ve ngaˬ hui shiˍ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a tuꞈ hkanˍ ve yoˬ, g'a haꞈ g'awˇ ve, g'a hpehꞈ bawˬ ve yoˬ, nyi ma g'a luˬ ve, yaꞈ hk'aˇ Chi ve htaꞈ ponˬ k'ai awˬ k'o, chaw kaˬ lo hkanˍ ve aꞈ kehˉ ponˬ laˬ htaˇ ve maˇ shuˍ ve nyiˇ pun ve awˬ bon, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon kanˉ te chehˇ ve cawˬ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh leh, haˍ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo a ciˉ ceh tiˉ ve hpuiˇ she hk'e ve tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ nyi mawˬ leh, uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ ve htaꞈ nyi mawˬ tuˬ awˬ pon, nyi hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon kanˉ te chehˇ ve leh ngaˬ hui k'awꞈ g'a tuˬ ve awˬ bon oˇ ve chi awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ piˍ htaꞈ maˇ yehˇ. Chaw yaˇ lehˬ awˬ piˍ htaꞈ g'awˆ yehˇ puiˉ-a. Awˬ piˍ veuꞈ k'aˇ awˬ piˍ vuiˬ vuiˬ ve, lehˬ second hand vuiˬ vuiˬ ve, lehˬ awˬ piˍ htaꞈ g'awˆ yehˇ ve daꞈ sheˍ k'oˆ yehˇ ve cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ maˇ daꞈ kaꞈ awˬ piˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ yehˇ ve hk'e le, G'uiˬsha awˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ suhˉ tiˉ te chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo G'uiˬsha yuˬ tawˆ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo k'ai htaˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ pon mvuhˇmiˬ awˬ suhˉ hpehꞈ ve. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo hpehꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ tcuh. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw te ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ te tcuh. G'uiˬsha piˇ-a ve awˬ bon awˬ shinˉ k'oˆ ve chi awˬ suhˉ tiˉ hpehꞈ ve awˬ piˍ maˇ hkawˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ ve mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, Hpeuꞈ maˍ ve le 21 awˬ hk'aw ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Hpeuꞈ maˍ ve 21 awˬ tawehˉ 1 leh 5 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve htaˇ, oˇ htaˇ mvuhˇ naw ma awˬ suhˉ leh miˬguiˬ awˬ suhˉ htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˉ lawˉ peuˇ ve mvuhˇ naw ma leh awˉ lawˉ peuˇ ve miˬguiˬ mehˉ k'ai peuˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ htawˇ maˇ k'awꞈ cawˬ. Oˇ htaˇ daꞈ kehˬ ve venˇ tehꞈ k'oˆ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ suhˉ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha geh lo lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha geh lo tawˆ la leh yaꞈ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Venˇ oˇ ve lehˬ, awˬ hpawˇ heuˆ tuˬ ve awˬ pon awˬ hkiˇ shaw taˍ ve yaˇ miˇ haˉ hk'a shuˍ shuˍ hk'a dehꞈ gu taˍ ve yoˬ. K'aw jaw hk'oˆ lo bvuhˬ ve awˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ ve yoˬ. Awˬ hkawˇ oˇ ve chi hk'e k'oˆ ve, Nyi loˬ, G'uiˬsha ve chehˇ kuiˬ chaw yaˇ hui geh cawˬ leh, yawˇ yawˇ hui geh chehˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui htawˇ G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ leh, G'uiˬsha awˬ to yawˇ hui geh chehˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ yawˇ hui ve mehˆ g'uiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˆ baˬ piˇ tuˬ yoˬ. Suh ve teˇ ceuˬ maˇ k'awꞈ cawˬ. Dawˇ haˍ ve, baˆ hawˍ ve, naˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htawˇ maˇ k'awꞈ cawˬ. Awˬ lawn k'o, awˉ lawˉ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'aw jaw hk'oˆ mui shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, Nyi loˬ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ awˬ suhˉ k'awꞈ gu te chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon awˬ suhˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ piˍ maˇ hkawꞈ-a k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ 65 maˬ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 65 maˬ awˬ tawehˉ 17 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ g'a mawˬ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ miˬguiˬ awˬ suhˉ leh mvuhˇ naw ma awˬ suhˉ htaꞈ k'awꞈ te hpanˍ chehˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ yuˬ hpehꞈ le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ 61 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo, Nawˬ ve yaꞈ taw tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai peuˬ. Nawˬ lehˬ nawˬ ve mvuhˇmiˬ hk'aw gawˬ lehˬ g'a chehˇ leh, nawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ nyiˇ pun k'awꞈ maˇ la tuˬ yoˬ. Nawˬ ve ha lehˬ tuˬ lehˬ, co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ve yaꞈ taw tuˬ, nawˬ ve tuꞈ hkanˍ tuˬ, nawˬ ve shonˇ ve awˬ ceuˬ, nawˬ hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai peuˬ ce. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ hk'aw gawˬ lehˬ g'a chehˇ ve k'o, nawˬ ve mawˇ jeˬ nyiˇ pun k'awꞈ maˇ la tuˬ k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ te laˇ tuˬ ve chi a, peuˬ aˉ ve sho aˉ ve awˬ ceuˬ aꞈ kehˉ maˇ ve hpehꞈ ve hk'e le, leuˉ leh co co taiˍ taiˍ yeˬ ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ G'uiˬsha k'oˆ laˇ taˍ ve. Chi pa taw chi hk'e le ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ cawˬ ve pa taw, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 54 maˬ ka naˉ 2 leh 3 hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le, ngaˬ hui hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ ve aˉ po k'o htaꞈ uiˍ chaweh te taˍ-oˬ. Aˉ caˆ hkeh teˇ hpaˍ htaꞈ zuhˬ chaweh te leh, yehˬ hkuiˉ dawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yeˬ chaweh duˇ te taˍ-oˬ. Nawˬ lehˬ nawˬ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ laiˉ hpawˇ lo uiˍ la k'ai la piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, shu yuˬ k'ai taˍ peuˬ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ k'awꞈ g'a hk'awꞈ tuˬ yoˬ. Shu chiˇ baˬ taˍ ve venˇ teˇ hpaˍ hk'aw lo chaw hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ yoˬ. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ htaˇ k'awꞈ te laˇ tuˬ ve, chi pa taw ngaˬ hui nawˬ ve aˉ po k'o htaꞈ k'ehˬ chaweh gu-a. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, nawˬ ve caˬ ciˇ yehˬ htaꞈ uiˍ chaweh k'awꞈ te teh taˍ-oꞈ. Nawˬ ve nyi ma htaꞈ k'ehˬ chaweh hpaw teh taˍ-oꞈ. Nawˬ te tuˬ ve kanˉ htaꞈ nyiˇ pun k'awꞈ te g'a tuˬ gu taˍ-oꞈ. K'oˆ gaˇ ve, ponˬ laˬ htaˇ ve a maˇ shuˍ ve hk'aw lo leuˉ leh uiˍ ve kanˉ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ tuˬ ve awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo g'a ve pa taw, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a lehˬ gu taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui chehˇ taˉ peuˬ. Shoꞈ shaꞈ jaˇ ve peuˬ taˆ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hpanˍ k'ai chehˇ peuˬ. Shehˍ k'aw hkui hk'e le ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui hpanˍ k'ai chehˇ peuˬ. Ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ mvuhˇ htiˇ la ve ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha kanˉ awˬ suhˉ k'awꞈ te laˇ ve awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha awˬ g'aˇ piˇ leh k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ 60 Yeˍruˆsaˍlehnˍ-oˬ, tu la leh mvuhˇ nyi hk'a shuˍ awˬ g'euˆ ba chehˇ-oˆ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ nawˬ awˬ hk'aw lo ba chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi awˬ nuˬ maˇ laˇ hoꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ a ve, maˇ ve Liꞈ hpu hk'aw lo, သင်ထလော လင်းလော သင်၏ အလင်းရောက်လာပြီ k'o, nawˬ tu loˬ, nawˬ awˬ g'euˆ ba loˬ, nawˬ ve awˬ g'euˆ gaˬ laˇ-oˬ k'o, mvuhˇ nyi tawˆ la ve awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ-e tuˬ awˬ pon ngaˬ hui gu chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ maˇ hkawˇ k'o, อนาคต future maˇ mehˉ k'ai, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ, mvuhˇ miˬ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ laˬ tuˬ ve teˇ caꞈ naꞈ taˇ mehˉ-e tcuh. Ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ te laˇ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha htaꞈ ponˬ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui maˇ loˍ ve pa taw, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ ve pa taw, hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ponˬ k'ai tuˬ, daꞈ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve awˬ bon chi teˇ ceuˬ te laˇ peuˬ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ bon ngaˬ hui g'a taˍ ve tehꞈ k'oˆ chehˇ ve lehˬ, aˉ nyi yaꞈ nyi laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ peˍ maˇ pa ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ-oˬ ve, yawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a peu-eˬ biˇ lawꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a taˍ peuˬ. Nyi ma, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ pon kanˉ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ te laˇ ve kanˉ chaw ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ tiˉ, ngaˬ hui ca dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ leh, shehˆ ma teˇ ma G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve awˬ g'uˇ suhˍ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon awˬ piˍ maˇ hkawꞈ ve daꞈ jaˇ ve awˬ suhˉ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ gu taˍ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon chi teˇ hkui maˇ daꞈ ve haiˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi chehˇ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve chi ma ma cawˬ taˍ sheˍ ve htaꞈ nyi mawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ. Chi hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon daꞈ jaˇ ve dawˇ law kuiˬ teh leh kanˉ te k'ai k'oˆ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh leh, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi ceh a shaꞈ teꞈ k'ai-a le. Chi hpfuhꞈ hpfuhꞈ ca dawˇ k'ai k'o, shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ ve ngaˬ hui mawˬ k'o, ngaˬ hui nyi ma luˬ ve, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ bon ngaˬ hui geh cawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi daꞈ ve hk'e shawˉ pawˍ kaꞈ daꞈ tuˬ chi pa taw, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui hpehꞈ htawˇ, ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ bon ngaˬ hui geh hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. ကျေးဇူးတော်မှတပါး အခြားသောမင်္ဂလာ အကျွန်ုပ်၌ မရှိ tehꞈ Daˍviˆ k'oˆ ve, chi awˬ ma ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, ngaˬ geh cawˬ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh laˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'o, G'uiˬsha htaꞈ g'a ve pa taw ngaˬ geh lo daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ cawˬ ve. Yaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha a poˍ k'o ngaˬ hui loˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha g'a taˍ peuˬ k'o, aˬ htoꞈ ma loˍ sheˍ le tehꞈ chiˇ mvuh liꞈ shehˍ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ bon ngaˬ hui g'a taˍ peuˬ ve pa taw, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh, a shaꞈ teꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ ngaˬ hui teˇ geh co ha yaꞈ k'aw toˇ k'ai veuˬ tehꞈ chi teˇ shiˉ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ.